wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد. Kata-kata takzim, penghormatan yang mulia kepada Abu dan Umi beserta keluarga. Dan kata-kata takzim, penghormatan yang mulia kepada Dewan Guru Dayah Bustanul Huda. Dan kata-kata takzim, penghormatan yang mulia kepada Dewan Juri yang telah menilai ulôn tuan dengan seadilnya. Dan kata-kata takzim, penghormatan yang mulia kepada hadirin sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saudara-saudara kaum muslimin sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe sebagai hamba Allah Subhanahu wa Taala, tateupeue nyang bahwa syeuruga nyang dijanjikan lé Allah Taala kepada ureuëng nyang takwa indah jih luar biasa. Sehingga banmandum geutanyoe manusia rindu jeuet keu peunduduek syeuruga. Akan teutapi, na padub boh golongan syeuruga sendiri jirindu keupada geutanyoe manusia. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر." Peuet boh golongan ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Nyang keuphon, ta'lil Quran, ureuëng nyang tem baca Al-Quran. Boh kheueh lé geutanyoe bunoe, malam nyoe, bunoe seupôt, na tabaca Al-Quran? Meunyoe memang na, alhamdulillah, lé geutanyoe ka teugolong keupada ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Peue teuma teungku faedah ataupun keulebihan nyang neubi lé Allah Taala keupada ureuëng nyang tem baca Al-Quran? Sebagaimana firman Allah neupeugah lam saboh ayat, "بسم الله الرحمن الرحيم. من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها." Barang kasoe nyang baca saboh huruf mantong-mantong daripada Al-Quran, maka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala saboh keubaikan. Dalam saboh keubaikan geulimpat ganda 10 kali lipat. Lam arti kata, sigoe tapeubuet 10 geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Saudara-saudara kaum muslimin sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh lom lé geutanyoe tameuudeb di dalam dayah, beuna keuinginan untuk takhatam Al-Quran, beuna cita-cita untuk tapeutamat Al-Quran. Sebagaimana firman Allah neupeugah lam saboh ayat, "بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ختم العبد القرآن صلى عليه عند ختمه 60000 ملك." Soe barang kasoe nyang peutamat Al-Quran, maka 6000 droe malaikat uroe malam geumeuseulaweuet keupada geutanyoe, geumeuistighfar keupada geutanyoe, geuseubot-seubot nan geutanyoe uroe malam. Peu kheueh lé geutanyoe nibak malam nyang beubahgia nyoe na rhoh nan geutanyoe keunan? Moga-moga beuteugolong geutanyoe banmandum keupada ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Man teungku lé geutanyoe hana tajak beuet, ék jeuet keu ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Ureuëng hana jak beuet umpama panyöt lam seupôt buta. Adak tapeuhu hana jeuet keu buet, lam seupôt seupeuet pané cahya. Peukiban tajak rauh tan meupat, gaki meukeumat jaroe meuraba. Peukiban tanyoe peubuet ibadat, huköm tan meupat cara keureuja. Peuguna moto merek that lagak, hana jeuet tajak meunyoe tan ruda. Peuguna udeb meunyoe beuet tan tajak, sinoe meusipak hana geuneuk na. Sabab Teungku nyang geukira ureuëng lam donya nyoe hanya dua, ureuëng jak beuet ngon ureuëng seumeubeuet. Laén nibak nyan bagaih keurimu di likot keubeue. Nyoe lagée nyang geupeugah lé Umi awai. Maka jih lé geutanyoe, meunyoe tapayoh hék jeuet, akan teutapi meunyoe meunyeurah bak beuet bék sagai tahawa. Memang sakét meunyoe buet meununtut, akan teutapi meunyoe jeuet keu buet geutanyoe mulia. Sukses ureuëng gleh deungon lidah, até nyang paih budi mulia. Dari jinoe tatanom beupah, watée tuha hana seungsara. Subra bacé dalam abeuk, subra cangguek dalam paya. Dari jinoe laloe nibak taduek, boh pané diduek sukses bak gata. Memang tajak beuet nyoe gohlom teuntée tamong syeuruga, tapi deungon na tajak beuet na jalan untuk tamong syeuruga. Saudara-saudara kaum muslimin, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua neupeugah lé Nabi peukara ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Wa hafidil lisan, ureuëng nyang tem jaga lisan. Emang Teungku sikilah takalon lidah geutanyoe hana tuleueng, tapi tajam jih lagée peudeueng. Gara-gara lidah, gurée ngon murit jeuet keupaké. Gara-gara lidah, sabe keudroe-droe jeuet keupaké. Gara-gara lidah, karu ureuëng chik ngon aneuëk. Gara-gara lidah, maka jih Nabi sabe neupeusan, "Man samata naja." Soe beurangkasoe nyang tem iem, ureuëng nyan akan seulamat. Keumudian Imam Syafi'i peureunah neupeugah, "Meunyoe peureulée udeb geutanyoe bahagia, agama tanyoe sempurna, hareuga diri tanyoe gét, maka jagalah lidah geutanyoe dan aéb ureuëng laén." Oleh kareuna nyan, lidah geutanyoe payah tajaga deungon sempurna. Sebagaimana neupeugah dalam saboh seujarah, bak saboh watée Luqmanul Hakim neuhôi lé raja, "Hai Luqmanul Hakim, sie saboh kaméng. Gata cok asoe nyang paleng gét nyang na bak kaméng nyan." Maka neusie lé Luqmanul Hakim, neucok lidah neujok keu raja. Óh lheueh nyan neuyue sie saboh kaméng teuk lé raja, neuyue cok asoe nyang paleng brok nyang na bak kaméng nyan. Maka neusie lom lé Luqmanul Hakim, neucok lom lidah neujok keu raja. Sehingga neukheun lé raja, "Hai Luqmanul Hakim, watée lôn yue cok asoe nyang paleng gét, lidah gata jok. Watée lôn yue cok asoe nyang paleng brok, lidah juga gata jok. Peue maksud daripada lidah nyoe?" Maka neujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Hai raja, apabila manusia nyoe gét ijaga lidah, maka manusia nyoe akan gét. Apabila manusia nyoe hana gét ijaga lidah, maka manusia nyoe akan brok." Maka jih lé geutanyoe banmandum bék jeuet keu ureuëng nyang iri dengki. Ureuëng nyang iri dengki gusi-gusi geumeujungkat, ék geumupat keu ureuëng laén. Geupiôh kheun keu gob watée teungeut sagai siat, nyan teungeut kon jeulaih that, lagée ureuëng seukarat neuwoe donya laén. Meunyoe hana panteue teumpat mupat, iyue bak coklat gobnyan geutem. Ri-ri ureuëng nyang lewat teutak geujungkat hana geupeubandeng. Saudara-saudara kaum muslimin, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée neupeugah lé Nabi, peukara ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Wa mut'imil ji'an, tabi makanan keupada fakir miskin. Geutanyoe ureuëng Islam geuibaratkan lagée tuboh nyang saboh. Pakriban tuboh nyang saboh? Yaitu saléng na ikatan antara sidroe deungon nyang laén. Maka oleh kareuna nyan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuanjurkan pada geutanyoe umat Islam saléng jaga meujaga, saléng tulông meunulông. Di antara jih, keutika syedara geutanyoe nyang seuiman dan seuagama peureulée keupada makanan, nyoe beuteupeuringan jaroe geutanyoe. Beuteupeuringan jaroe geutanyoe untuk tabi makanan keupada fakir miskin. Sebagaimana dipeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nasi yanfa'u linnas." Sigét-gét manusia lam donya nyoe, manusia nyang jiicok manfaat bagi manusia nyang laén. Leubeh-leubeh lom syedara geutanyoe nyang na di Palestina. Kadang lé geutanyoe hana mampu tabantu deungon harta, tabantu deungon teunaga. Kadang lé geutanyoe hana mampu tabantu deungon teunaga, sabab geutanyoe kon sidroe teuntra, kareuna geutanyoe sidroe teungku, tabantu deungon doa. Siôn bandera beukah meucuréh, seureuta meulapéh Masjidil Aqsa, ijo ngon mirah, itam ngon putéh, inan meutuléh nan Palestina. Allah ya Rabbi nyang po alam nyoe, syedara kamoe teungoh lam bala. Dak jeuet meubantu jinoe kamoe po, sayang that kamoe cuma ureuëng biasa. Nyang kamoe lakée tok saboh bagoe, neubi bala nyoe beubagaih reuda. Ngon droe ie mata kamoe leueng jaroe, beu-ék keumeusampoe Palestina meurdehka. Tanoh keuneubah para anbiya, Al-Muqaddasah julukan geubi. Bak saboh masa lé Nabi Musa, Palestina beumakna suci. Jinoe lé Allah ka geupeunyata, jalan jak u syeuruga luwah that geubi. Fisabilillah bela agama, ngon jak beusama ngon para nabi. Saudara-saudaraku muslimin, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet neupeugah lé Nabi, peukara ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Wa shaimina fi syahri Ramadan. Rupa jih saudara-saudara lôn, nyang teurakhir, golongan ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga, ureuëng-ureuëng nyang tem puasa bak buleuen suci Ramadan. Kareuna buleuen suci Ramadan nyoe saboh buleuen nyang leubeh daripada buleuen-buleuen nyang laén. Sebagaimana dipeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadana, la tamannau an takuna sannatu kulluha Ramadan." Seandai jih iteupeue lé umat lôn keulebihan nibak buleuen suci Ramadan, sunggoh ban sithon ilakée beujeuet keu buleuen suci Ramadan. Bahkan lam hadis nyang laén pernah neupeugah, "Man fariha bidukhuli Ramadana, haramallahu jasaduhu 'alan niran." Soe barangkasoe nyang meurasa seunang deungon itamong buleuen suci Ramadan, maka neupeuhareuem tuboh ureuëng nyan apui neuraka lé Allah Subhanahu wa Taala. Dum meurasa seunang deungon itamong buleuen suci Ramadan, neupeuhareuem tuboh geutanyoe apui neuraka lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan barô meurasa seunang. Man watée ka tapuasa, nyan geutanyoe ka tadaftar droe teuh keupada golongan ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Maka keutika geutanyoe itamong buleuen suci Ramadan, peujiôh droe teuh daripada keumaksiatan, tatanom dalam jiwa geutanyoe rasa seunang deungon itamong buleuen suci Ramadan. Kareuna deungon tapuasa bak buleuen suci Ramadan, neupeusuci jiwa geutanyoe daripada sifeuet nyang hina, neuhiasi jiwa geutanyoe deungon sifeuet nyang mulia. Puasa nyoe adalah saboh buet prang nafsu. Keutika ka taprang nafsu, ka tapeujiôh sifeuet binatang, tapeuék deurajat manyang di ateueh para malaikat nyang mulia. Mudah-mudahan deungon na tapuasa lé geutanyoe nibak buleuen suci Ramadan, neupeurôh geutanyoe keupada golongan ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Keusimpulan nyang tanyoe cok dalam cara pidato nyoe, mari keuh lé geutanyoe manusia tapeurôh droe teuh keupada golongan ureuëng nyang dirindukan lé syeuruga. Maka supaya mangat rôh geutanyoe keupada golongan nyan, tailah daya dan tausaha beuna peuet boh peukara. Nyang keuphon, taklil Quran, peule baca Al-Quran. Ngon tatem baca Al-Quran, neucinta lé Allah Subhanahu wa Taala, neupandang deungon pandangan rahmat, neulimpat ganda sigala keubaikan. Nyang keudua, wa hafidil lisan, ureuëng nyang tem jaga lisan, tem peukreueh lidah daripada upat dan fitnah. Nyang keulhée, wa mut'imil ji'an, tabi makanan keupada fakir miskin. Yoh mantong na harta nyang neutitipkan lé Allah Taala keupada geutanyoe manusia, nyoe beutapeureuingan jaroe geutanyoe, beutapeureuingan jaroe geutanyoe untuk tabi makanan keupada fakir miskin. Kareuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Soe barangkasoe nyang tem bi keupada makanan keupada aneuëk yatim piatu, nyan lé geutanyoe akan dirindu lé Rasulullah di Yaumil Mahsyar." Kareuna salah saboh Allah Subhanahu wa Taala nyang paleng neugalak, saléng tulông-meunulông. Lé geutanyoe manusia, meunyoe lé geutanyoe tatulông jih, ijih itulông tanyoe. Tanyoe tabi keu jih, ijih tabi geutanyoe. Nyan biasa mantong, Teungku, nyan tukar meunukar. Meunyoe geutanyoe tatulông jih uroe nyoe, ijih hana tulông tanyoe. Tanyoe tabi keu jih, ijih hana bi geutanyoe. Nyan ikheun ureuëng dermawan. Keubaikan geutanyoe keu jih nyang bék taingat. Nyang taingat adalah keubaikan jih keu tanyoe. Nyan ka teumasok keupada ureuëng dermawan. Nyang keulhée, nyang keupeuet, wasaimina fi syahri Ramadan. Ureuëng nyang tem puasa nibak buleuen suci Ramadan. Buleuen puasa nyoe adalah buleuen nyang peunoh rahmat dan nikmat nyang neubi lé Allah Taala keupada umat Nabi Muhammad, nyang hana geubi keupada umat Nabi nyang laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang barusan tampil bernama Teungku Sulaiman, berasal dari kabilah Peureulak.